Mi nombre es Ana, esposa del Cana, habitante de Israel. Pero en los labios del pueblo soy la que no dio fruto. Una mujer sin hijos es una historia que se borra en silencio y silo. La casa donde habita Dios se convirtió en el lugar donde mi herida aprendió a respirar. Subíamos cada año. El Cana caminaba a mi lado, con amor en sus manos y una pregunta en sus ojos que nunca supe responder. A su otra mano, Penina. Y no caminaba sola, sus hijos corrían alrededor de ella, llenando el camino de voces, de nombres, de vida. Cada risa era un eco en mi vacío, cada hijo una evidencia de lo que yo no era. Ella no gritaba, no hacía falta. La abundancia también hiere. La mesa está servida delante del Señor. El Cana me ofrece más de lo que hay alrededor. ¿Por qué no comes, Ana? ¿Por qué lloras así? No soy yo más que hijos que no han venido a ti, pero el amor que abraza no puede concebir, ni llenar el espacio donde algo debe nacer en mí. Penina reparte el pan con manos de victoria. Sus hijos son la prueba visible de su historia. No dice una palabra, pero me hace saber que hay nombres en su casa que nunca voy a tener. Y si lo huele a incienso, a sacrificio y altar, pero dentro de mi pecho algo empieza a aspirar. Se me cansaron las lágrimas antes de llegar. Se me quebró la voz de tanto preguntar, porque unos florecen sin mirar atrás y otros se marchitan esperando nada más. Mírame, Jehová, no como el pueblo me ve. Mírame donde nadie entra, donde mi nombre se pierde. Llevo un vientre en silencio y una fe que no entiende. Si el cielo está cerrado, enséñame a esperar o déjame caer delante. Llegamos al tabernáculo. La familia celebraba, pero yo ya no estaba allí. Hay lugares donde el cuerpo llega, pero el alma se queda afuera. No voy a sentarme a fingir, no voy a comer este pan. Hoy voy a entrar, no mirar, sino a quedarme. Cruzo el umbral donde el ruido se apaga, donde el alma no puede esconder lo que carga. Mis manos vacías, mi pecho en tensión, traigo lo único cierto, mi quebrantación. Aquí no hay miradas que puedan herir, aquí no hay voces que me hagan huir. Solo este silencio que pesa más que yo, y un Dios que no habla, pero todo lo vio. Si ha de romperme, que sea aquí. Si ha de perderlo todo, que sea delante de ti. No voy a luchar con lo que veo, voy a caer ante lo que no responde. Mírame, Jehová, aunque no hables, escúchale. Aunque no responda, aquí me quedo hasta que algo cambie. Aunque sea algo, sea ya. Silo sigue de fiesta, pero yo ya crucé el velo. No vine a entender, vine a quedarme. Jehová, aquí estoy.
Mi nombre es Ana.